Hii biashara watu walikuwa wanaandikwa hapo, unajua ni vile wengine hawawezi sema hapa. Watu waliandikwa hapa, walikuwa wamepitishwa kwa mahoteli hapa. Hata by the time mtu anapewa kazi amechoka. Nekimaene tiga mborie abasubati naende mwonyabere. Ebinto ebi ngokorekana biarenge? You can imagine ng'a aba nabakungu b'abanto, aba nabana b'abanto, aba mbaiseke ba ba b'abande, ng'a otararikwa lazima orare nomosacha ehoteli eye, eyende, eyende, nonya ne epromotion. Ebikori ebi mbiarenge oo? Kobasaba gaki ntokora Gusii yetu koba Sodom na Gomora. Tiga torende chifamiri chiaito. For those ones mnikubalie tu nitaongea hiyo Kisii kwa sababu hao wengi ni wa Kisii hapa. Tiga torende chifamiri chiaito. Monto nare ogosikana musacha oye korwa January mpaka January? Gose na mokaya? Mori koragosana? Lakini ngotara ore agwo, do you walk away? Gose mokogosana maambia omogeni ka mama omino kagosokora kwanza goseka ng'a kende ngiakorete gento ki? Nkiarenge oo. Tagete mbasabe, bikori biria mbikoirorerwa, abasubati you must have your dignity. The women, the dignity, we restore that dignity. Don't succumb to any pressure from a male worker gose your senior. Don't. Know that you have a defender who is the governor.